Na, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pangnin ko ko Allah subhanahu wa taala na so kalilintad na kapipiya ino na mambagian iyo a langowan a pakaneg sa giyangkaya ididang na penggolalan sa Maranao. So, sa gii kon mambo a keneg iyo na gii bo so bangsa niyo, andang so kalilaya mi sa ingdaran ako i ngaran iyan na so Baydin sa Marogong, Braya Dumalondong a Dariday sa Makada. Sa sii ako na ipelilalilang na odi na sii ako na ipkokormatan sa giyoto a magariari a tanan Dariday a Kadari Kadi Abas na go si Kadi Mariam. Na aya mala na so siran oto a manga raga go mangoda di mlalambo sa satadman di ripatan, wassalam. sa di ptara. Dosan ka apiya ka dn iri ko makadidiya. Kadidiya na kainorara. Maiti o kadinan towan tano sa rakmatago. Wantang ka kagididiya na katawa masali. Kaw na masaling gagopama da ko mipndoro na iyan. Soling ayo iyan na isitila. Ila na samporna kidiya na di beda. Dai mo aw na si mo aw so ay na ay di pagayon na der. Siyap so ay na ay no si deto male ka so piyan na kauta. Wow, gen na ano no ko so lalang sa kadari sa Ida ili ya ya den so dengarang de tay ni pagayon na ader. Ader abe iya na na ladi umi api edeng bemendera. Ino ana na tamang sa edeme na lilang o paga. Eko awala di umoy asen na ano nang ko ausan. Obrantang sakiyan di na igemalay ni surutay man. Tuli muntiya ala di umimos. Epa na tamang kiya ni buera ni langit no oran. Tana asar mindiya na deto salik. Mangano kini iya uirare ikaken. Ape man sa di kapanganon na sa bentog iyan i epa. Insi sa ari samboran na ya purisi so aila. Iya so dari daya na daya ni demi de kutari daya. Oh, na ina samporna ke malik na usokan deda. Deda, ipurisi sa paisa na miyarang ko makain. Ano oro aw na tanan bentog oran na wadi tu mindiray nan. Sekano so di kena pamilya paseka na pamilya kaela. Wawataw na kagiya mi keira na naino pe maensa. Ira asi masakit isipi na dito aroma panat. Ila salay na solingayo. Ye ana na tamang sa idumera na duperese. Inte yo aya pikiran ko na buakin de na re. Wona sa o sa da maray ka na ubeden.